Hello loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngai kit u hite. Tuni thusim sei diu a film min hi Level 16 akiti in ahi. A thusim hi lungset a um in, thusim a hung lut jousen, ajona chan gei ina ngai ding uvin kahin tem uve. Movie kipan a hin, building in khat sunga hin, numei phabep pi student tabang ho hi ahung kimu uvin, amaho jong akihoulim uvin, tua hi Level 16 a eihet lut diu ahitai tin asei uvin ahi. Phat chomkhat jou a hin, songkhol kang akia uvin, mun khat a chun line akigol uvin, hichea chu mainu khat cheh hin akichoi uvin, camera mai a hin amai u chu akinu uvin, akiphit uvin ahi. Hiche amai akiphit u jong chu time um kit ahin, hiche time sunga chun amai u chu akiphit uvin, hitichun akilha uvin ahi. Amaho lah a Sophia kiti nu hi amit thimthim ahin, ama jong abanin aga che be in ahile, amasang nu chun akitat kha in, akitah kha chun amainu ding akichoi chu tolin akileh lheh in ahile, ama jong chun agana thei banga kilah ding atin tol chun ahol tan ahile, amainu ding chu atola akileh lhah a akilih mang ahi jeh chun amu jou mong mong tapon. Akimvel a ho chun don ding jong atipouvin. Ahinlah Sophia hin loi khat anei ahin, hiche nu min hi Vivian ahin, Vivian phat ahitan, ahinlah Vivian chun ave in ahile, aloinu in thil aholmo amu phat na chun, ama jong agana thei bangin ache in thil chu aga lahpeh tan ahile, hiche amai kiphit ding phat chu akichai tan. Akichai phat na chun, alarm ahung gingin, security guard ho ahung uvin, Vivian chu ahung puidoh uvin ahile, Vivian chun, nei kithopi un atin ahinlah, koima chan don ding jong atipon, aloinu Sophia in jong don ding jong ati tapon, banglang chu angah in anung ngat tan ahi. Hiche lai muna um numei ho hi, nu neilou pa neilou, sopi sanggam bei, chaga ngen hi ahiuvin, aneo a kona hiche lai muna um chu ahitauvin ahi. Chule, Level 16 kiti jong hi akum tapoh a um ahin, amaho jong kum 16 alhin tah jeh uva, Level 16 room a transfer abol u chu ahin ahi. Hiche lai muna aum u hi school kai tabang ahiuvin ahinlah, lekha khatcha hi ahil ji pouvin, ahil thupi pen u chu mi in a umchan ding ahilou ahile, mi thusei ngai ding ahilou ahile, git ngai ding, von sop henlang, kong sop henlang, twi kha henlang, thil bol thei jouse git ngai ding, thase lou hela bol ding ti hi aha hil pen uvin ahi. Hiche jongle amaho hi hiche lai muna kona apam langa hin ana soldoh ji pouvin, aneo a kona pamlang mukha lou ahi jeh uva chun amaho hin pamlang hi itobang in um dem ti chu ahepouvin ahi. Phat chomkhat jou a hin amaho jong room khat a hin akisukhom uvin, hichea chun numei khat hi ahungin, hiche nu min hi Bridger ahin, Bridger hi hiche lai muna dinga head chu ahin, Bridger in jong numei ho koma chun, tua hi nanghon Level 15 complete nabol u ahitan, Level 16 a nalut diu ahitai atin, hitichun aumna diu Level 16 room a chun asol tauvin ahi. Amaho jong Level 16 room a chun agalut tauvin ahile, aumsa jong hi ana um uvin, hiche ho lah a chun Vivian jong hi ana jaovin ahi. Sophia in aloinu Vivian amu a chun houpi ding atin ahile, Vivian chu Sophia chungin alung ahang lheh jengin ahi. Ajeh chu mai akiphit nauva ahung matna uva nei kithopi un atia aloinu Sophia in adonda jing jeh chun, aloinu Sophia chunga chun alung ana in, alung ahang lheh jengin ahou nom pon ahile, Sophia chun houpi teitei ding hi atin ahi. Phat chomkhat jou a hin Bridger chu hiche ho loi komin ahung kit tan, hiche ho loi koma chun, tua hi Level 16 ipha u ahitan, nangho jong nakisuhtheng jing diu, fel thethen a na um diu atin, von khat hi apen, hiche von a chun amin cheh hoi akijih in, amahon jong hiche von chu akivon uvin, na atong pan tauvin ahi. Amahon jong na ahin tong uvin, na atoh pet uva chun, Sophia chu aloinu Vivian komin achen, Vivian koma chun, jan i imut diu tengle vitamin hi ati, louchang einehsah jiu khu, tua konin ana ne tahih in tin aseiyin, thil dangdang jong sei ding atin ahile, hiche pet don tah chun numei khat ahung lut in, hiche numeinu chun Vivian chu ahung koudoh tan ahi. Hitia Vivian ahung koudoh phat na chun Sophia in jong aloinu Vivian koma aseigot adang ho chu asei tapon ahi. Phat na che che in ahile, amaho jong a imutna diu phat hi ahung hitan. Hiche chun a line in akigolsah kit uvin, camera mai a hin hiche vitamin louchang atiu chu anehsah tauvin ahi. Hitia Vivian in jong louchang chu aga ne go tan ahile, aloinu Sophia in ne hih in ati chu ahin geldoh in, aman jong camera mai a ane banga aum vang a chun, ahung potdoh chun, toilet in aga pai in, hitichun lou ne lou a chun aga kijam tan ahi. Aumdan hi, hiche lou chang chu imut sohna lou chu ana hi in, Vivian toh Sophia chun ane hon pon, aloi dang sesen aneh jeh uva chun, alupnau ageigei uva chun, khohelouvin athi bang hin akijam pai tauvin ahi. Vivian in hiche nilhah aneh lou jeh a chun, a imut asoh pon, hitichun aloinu Sophia chu akou kouvin ahile, Sophia jong akoma chun ahungin, Sophia in Vivian koma chun, hiche lou chang hi ken level 10 a kona kana neh lou ahitai. Chule eihon lou chang ineh ji teng leu, kho ihe ji tapouvin, hiche phat teng chule security guard mi ni ahung ji lhonin, amani chun adei penpen chu apuidoh ji lhone tin aseiyin, hitia asei petna chun security guard ho chu ahung kit tauvin, amanin jong agit ajah lhon a chun Sophia jong alupna lang hi athi delin, aki imut lhem thusah tan ahi. Hiche ni jan a chun security guard mi ni hile Briggs hi ahung lut uvin, Briggs in numei mi ni hi alhengdoh in, guard teni chu office langa dingin apuisah tan ahi. Hiche a chun Vivian jong hi ajaovin, Vivian in lou aneh lou jeh chun alimin, thil acha dan ahiloule asei apao thil jouse chu ahesoh keiyin ahi. Hiche langa chu customer mi ni tehse ni hi um lhon chu ahin, amani chun nungah chapang ho kichoh ding ati lhon chu ahin. Briggs in jong hiche teni kom chun, hoijoh hi nakilhen lhon ding ham, kilhen lhon in atin ahile, tehse teni chun Vivian hilouva khatnu joh chu akilhen lhon tan ahi. Hitia akihounau thil jouse chu Vivian hin ajasoh keiyin ahesoh kei tan ahi. Phat chomkhat jou ahin Vivian chu alupna mun a chun ahung thah kit tauvin, ahung thah jou chun Sophia chu akomin ahungin, ipi asei u ham tin ahung dong tan ahile, Vivian in, hiche lai muna eivah lonau hi eikijoh jiu ahi tin aseiyin akihoulim lhonin ahile, security guard ho athah beh in ahung kit tauvin, agit ajah lhon a chun Sophia jong alupna lang akijot kit in, a imut lhem kit tan ahile, hiche security guard teni chun Sophia le numei khat chu apuidoh lhonin, Sophia ama vang phatphat na chun ahung lethah kit lhonin ahi. Ahung thah jou lhon a chun Sophia hin aloinu Vivian komin, hiche lai muna hi i um sot lhon ahile phalou ding ahi, hiche lai muna kona hi jamdoh got angai e tin asei tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jingkah hin Vivian check up ding chun doctor pa kom hin asol tauvin, Vivian jong ache tan ahile, doctor pa chun Vivian amai ativun chu phatechan ave in ahi. Hitia doctor pan ativun avet chu Vivian alung adongin, hiche doctor pa hin ipi abol got ham atin, ati aja lheh jengin ahi. Phat chomkhat jou ahin, alah uva numei khat nu chu alo ahung soh in, tol a chun alhuh in, alu jeng tan ahile, akoma um ho chun akidah uvin, don ding jong atipouvin, akikhin dal cheh uvin ahile, Vivian in hiche amu phat na chun alung ahangin, aloinu Sophia toh ache lhonin, hiche numeinu chu aga kithopi lhonin, adonlou ho koma chun, ipi nangaito u ham, mi hitia boilha jeng ta, ipi dan adonlou ham tin akisen jah in ahile, hiche lai vela um ho chu alung u ahang uvin, hiche nu hi akinasat sah e atiuvin, Briggs koma chun complain abol tauvin ahile, Briggs in jong hiche lai muna hi kisenna ding, nang lunghanna ding, nang kithupisahna ding imacha aumpoi atin, Vivian chu akai phei in room khat sunga chun aga hen tan ahi. Phat ache chen ahile jan ahung hitan, jan ahin Sophia in jong aloinu Vivian chu huhdoh ding atin, pon khat hi ajil tah akengin, hitichun security guard ahung ding chu angah tan ahi. Jan khang ahin security guard khat hi ahung lut tan, hichepa chun numei khat nu chu apon aga la lhah in, ama chu pui ding atin ahile, hiche pet don tah chun Sophia ache in, Sophia chun pon ajil a chun alo chu akhit in akai tan ahile, hiche security guard pa chu alet jeh chun Sophia chu ahin le pei in, alo lam hi apeh in ahile, Sophia in jong akimvel a thil um ho chu amai tan ahile, iron hi ahin kimai kha tan, iron a chun security guard pa ngeichang tah chu akhetpeh tan ahile, security guard pa chu tolse na in akinei in, hiche phat chun Sophia in jong security guard pa akong a chun gate honna chabi chu akilah in, aloinu Vivian umna room lang akihenna lang chu adel phei tan ahi. Ama jong ache che in ahile, aloinu Vivian kihenna mun chu agalhung tan, hiche gate ahondoh masang a chun alarm hi ahung ging tan, alarm agin phat na chun Sophia in jong aloinu Vivian ladoh talou a chun, kei hiche lai muna kona kajam loi lou ahile, kei jong eimat tha diu ahi atin, ajam go tan ahile, aloinu Vivian in ahipoi, neilhap peh in atin, ahinla Sophia in athusei ngai talou a chun adalha tan ahi. Phat chomkhat jou hin, Briggs in numei ho chu asukhom in, alangkhat a Vivian akihenna a kon in jong aladoh in, numei ho koma chun, Sophia in security guard khat attack abol in, gate chabi, gate card aladoh in, Sophia akimu nan ahinlah, a card akimu tapon, nangho koma aum kha jing ahile hin ladoh uvin tin aseitan ahile, koiman aumna ahetlou jeh chun seiding ahetapouvin ahi. Doctor pa in jong numei ho koma chun, hiche gate chabi card chu nahin choidoh louva, nahin lahdoh louva ahile, hiche lai muna um numei jousen nabonchauva saja namu diu ahi tin kihna aneiyin, Bridger in jong hiche imut sohna lou chang chu abonchauvin khat khat in akamsung in ahetpeh in adalha tauvin ahi. Hichea hin Bridger le doctor pa ahung kimu in, amani hi koi chom hi hon lou, jicha nupa khat chu ahi hon in ahi. Alangkhat a Vivian in imut sohna lou aneh khah jeh chun a imut asoh lheh jengin, hijongle aloinu Sophia chu aholdoh a, ahuhdoh louva ahile alou theilou ahi jeh chun, ama jong a imut soh sasa chun aloinu lupna lang che in, hiche gate chabi chu akoi jeng dem atin agahol vel jeng tan ahile, ana ana in mun khat na chun ahin kimaidoh tan ahi. Hiche akimaidoh phat na chun ama jong ache in, a room gate nu chu card na chun aga hong go tan ahile, deactivate ana kibol tan, akihong thei tapon. Hiche phat chun aman jong hiche card mangcha chun hiche laiya akikilna ho chu ahin lham lham tan ahile, aboncha chun ahin lhamdoh in, alhapdoh chun kot chu ahung kihong in, ama jong hichea kon chun ahung potdoh. Amasapen a chun Bridger koma ache louva ahile aloinu Sophia umna ahetlou jeh chun, Bridger umna room chu alut tan ahile, Bridger in jong mi hung ahet phat na chun injection khat hi kapkhum ding ahin akilah tan ahi. Hitichun Vivian jong ache in Bridger koma chun aloinu Sophia umna chu adong tan ahile, Bridger chu alung ahangin lou chu kapkhum ding atin ahile, Vivian chu aki-ot in akoma lai um chu ala in angeichang tah akhetpeh tan ahile, Bridger chu khohelouvin tol a chun akijam tan ahi. Khohelou a aum phat na chun aman jong ahin dalha in achunglang chun agakaldoh in ahile, kotna kona glass a chun achunglanga lhathah chu ahin mutan. Hiche aneova kona amu khalou chu ahin, hiche nikho amu a chun ama jong apam langa potdoh nomna lung hi aum cheh cheh jeng tan ahi. Ama jong anoi lang chun ahung kumsuh kit in ahile, surgery kibolna room a chun aloinu Sophia chu agamudoh tan. Aloinu chu akhut ana kikan in aman jong alhappeh in, akoma mithi um teni chu amanin jong vet ding ati hon in achephei hon tan ahile, amin hon chu aga ve in ahile, hiche amani loi khat mama chu ana hi in, Rita kiti nu chu ahitan. Amanin jong amai chu vet ding ati hon in aga hodoh hon tan ahile, atahsa vun aboncha hin ana kilipdoh in, hiche amu hon phat na chun ati aja behseh jeng hon in, Vivian in jong Sophia chu hiche jan mama a chu jamdohpi jeng ding atin, achunglanga kot umna lang chun apuitou tan ahile, kot ahondoh ding kon hon ahin, Sophia in Vivian koma chun, ahipoi e, eini keuseh hiche lai muna kona ijam hon sangin numei sese koudoh hitin, jampi tahite atin ahile, Vivian in, ipi sei jongle chun hiche loi hon tahsan ponte atin ahinlah, Sophia chun puidoh teitei ding ati jeh chun, ana um in ken gapui nange atin, hiche aumnau room lang chu ajon tan ahi. Sophia jong ache achen room alhun a chun numei ho chu ana lim gam tauvin, aman jong card khat chu avetsah in, hiche loi koma chun Bridger in eihung kousah e, hung uvin atin, anung chu ahin kijuisah tan ahile, khat tholoi chun ahin jui uvin, room khat sung chun apuilut in, hiche loi koma chun thilsoh jouse chu hiche lai muna aum uva, asochat lou ding dan u chu aseijin ahile, hiche lai muna um ho chun Sophia chu atahsan tapouvin ahi. Alangkhat a Vivian in jong aloinu Sophia hung ding chu anga nga jengin ahile, phat sot thim tah anga jou ahin, anoi lang room khat a chun thil gin khat hi ahin ja tan, ama jong akumsuh in room sung chun agalut tan ahile, TV lentah khat hi ana kilha in ahi. TV chu aman jong ave in ahile, hiche lai mun hi koimacha school hilou, nu le pa neilou, sopi sanggam neilou ho ngailutna neitah a kivahna mun hilou. Hiche lai muna avah lohnau ajeh hi chaga ngen ahiuvin, amaho hi kum 16 ahung lhin teng leu hin, hiche atahsa vun u hi alahdoh jiuva, tehse ho koma akijoh jiu chu ahin ahi. Vivian in hiche amudoh a chun alung ana behseh jengin, Bridger avohlhuhna mun a chun achen, Bridger chu akaiphei in asulim in, aloinu Sophia le aloi dang ho umna room a chun apuilut in, touna chung chun atousah in, hiche lai muna hi ipi ipi alo jiu ham thu chu adong tan ahile, Bridger in jong ahin sei tan. Hiche phat chun amahon jong, hiche numeinu jong hin mi vun akisuhto hinte atiuvin, check abol tauvin ahile, aman jong mi vun ana kisuhto chu ana hi in ahi. Hiche lai muna um numei ho chun hiche thu tahtah ahetchet phat uva chun Sophia le Vivian nung chu juiya hiche lai muna kona jamdoh ding lunggel hi anei tauvin, Sophia le Vivian nung chu ahin jui uvin, achung lang kot a chun ahung potdoh go tauvin, kot aga hong uvin ahile, alarm ahung ging tan. Alarm ahung gin a chun security guard ho chu ahung uvin, amaho jong apam lang chun ajamdoh uvin ahile, anunga chun Sophia chu security guard khat chun ahin man tan. Hitia amat na chun Vivian in jong mol khat hi ala in hiche security guard pa chu jep kit in ajep tan ahile, tolsena in akinei tan ahi. Hiche chun Sophia in alel lheh jeng tan. Vivian chun Sophia aloinu chu ahin kithopi in ahin jampi go tan ahile, alangkhat a security guard ho chu ahung tam cheh cheh jeng tauvin. Hiche phat chun Vivian in jong aloinu Sophia chu room khat sungin apuilut in, asung langin akampi in aumpi tan ahi. Phat chomkhat jou ahin doctor pa chu amani komin ahungin, Vivian koma chun, "Onem hiuva hin, apam langin hung pot lhon in," tin ahung sei tan ahile, Vivian in jong apam langa apotdoh lhon ahile, atha diu hiche ativun lhon chu alahpeh diu ahi jeh chun, aman jong, "Hiche kativun hi nadei chun a," atin chemcha chun amaivun lhon chu a-atse vel jeng tan ahile, doctor pan jong seibe ding ahetapon, hiti chun akile tan ahi. Vivian in hitia amai a-atse na chun doctor pa chun athoh lel lheh jengin ahi. Hitia athoh lelna ajeh chu Vivian in amai a-atse toh, alangkhat a aloi sese ajamdoh u toh ahile, doctor pa le Bridger hi midangin anganse kit u ahin, amani midangin anganse nauva alolhin lhon talou jeh a, anganse houvin iti ahin bol diu ham agel ahile, apohnat val jeng ahi. Hiche lai room Vivian le Sophia aum lhon na hi, amanin kot ahon lhon louva ahile, apam langa kona amani alahdoh diu chu thil hahsa tah ahi jeh chun, doctor pan jong lampi dang ahetapon, aga kipedoh tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jan nilhah a aloi dang sese ajamdoh ho chun police ho hi ana hetsah uvin ahile, police ho jong jingkah a chun hiche lai sung chun ahung lut uvin, Sophia le Vivian chu ahung huhdoh tauvin ahi. Amani jong apam lang aga pot lhon in ahile, aneo lhon a kona apam lang leiset chung mukha lhon lou chu hiche nikho a amu lhon u chun nom asa lhon in kidang asa lheh jeng lhon in ahi. Hiche hin a movie jong akichai tai. Loite ho, tuni ithusim uva Sophia le Vivian chu nang ga kichan le chun, amani keuseh ahung potdoh got na chun, nang hile chun nahung potdoh jeng dem? Ahilou ahile, amani banga chun aloi dang ho sese chu nahuhdoh tha lhon dem? Nalunggel comment a nahin sei dingin kahin teme. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, video thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.